Mari kita membaca salawat kepada Nabi kita. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله ونفعنا به وبعلومه في الدارين. Berkata penyusun kitab, yaitu Syekh Muhammad Nawawi bin Umar Al-Bantani. Mudah-mudahan kita dapat manfaat dari ilmu beliau dan dapat manfaat keberkahan kewalian beliau. Maqalah yang ke-26, عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال, dari Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Nabi kita bersabda, إن الله تعالى يحتج يوم القيامة بأربعة أنفس أشخاص. Sesungguhnya Allah Ta'ala nanti pada hari kiamat akan berargumentasi. Allah Ta'ala mengemukakan alasan dengan empat orang, empat macam orang. على أربعة أجناس من الناس, untuk empat jenis manusia yang beralasan. فيحتج الله العظيم, Allah Ta'ala berargumentasi, baalasan kepada empat orang. Yang orang tu ngeles kenapa kada beribadah. Nah, Allah Ta'ala menjawab dengan empat orang yang dijadikan landasan berpikir kita, baik yang sudah terjadi maupun kita yang masih punya kesempatan untuk menjadi hamba Allah Ta'ala yang baik. Maka Allah Ta'ala yang Maha Besar berargumentasi على الأغنياء بسليمان بن داود عليهما. Allah Ta'ala berargumentasi kepada orang kaya, argumentasinya orang kaya yang baalasan kenapa beribadah, Allah Ta'ala baalasan kena dengan Nabi Sulaiman. Kemudian Allah Ta'ala lagi على العبيد يوسف, terhadap hamba sahaya Nabi Yusuf alaihissalam. Sidin nanti berargumentasi dengan Nabi Yusuf. Ujar orang, hamba saya, ulun ini hamba saya. Nah, ini Nabi Yusuf tuh. وعلى المريض بأيوب, dengan orang sakit dengan Nabi Ayub. وعلى الفقراء, dan terhadap orang-orang fakir, orang miskin, Allah Ta'ala berargumentasi dengan Nabi Isa alaihissalam. Pertama, orang-orang sugih. Orang-orang sugih, Nabi Sulaiman, Allah Ta'ala berargumentasi, berhujjah terhadap orang sugih dengan Nabi Sulaiman bin Daud alaihimassalam. كأن يقول لهم لم تركتم العبادة، لم تركتم العبادة، Fa in qalu nahnu masyghuluna bil amwal wa bil mamlakati, qala Allahu ta'ala lahum, fa ayyu mamlakatin akbaru min mamlakatin Sulaimana, wa ayyu malin aktsaru min malihi wa huwa lam yatruk al ibadata. Lalu Allah Ta'ala berhujjah, berargumentasi dengan Nabi Sulaiman terhadap orang-orang kaya. Seperti misalnya, seperti seakan-akan Allah Ta'ala berkata kepada mereka, "Kenapa kalian meninggalkan ibadah?" Urang sugih nih, "Kenapa ikam meninggalkan ibadah?" Fa in qalu, andai kata urang sugih tadi menjawab, "Nahnu masyghuluna," kami ini sibuk, kami ini sugih karena sibuk dengan harta kami. Jadi kami ini, ya Allah, gara-gara kada beribadah ni sibuk dengan harta kami. Kena Allah Ta'ala baalasan dengan Nabi Sulaiman. Kami sibuk dengan harta-harta kami, jadi kami kada sampat beribadah, ya Allah. Wabil mamlakati, dengan kerajaan kami, ibarat DPR atau jadi camat atau jadi lurah atau jadi RT atau jadi Jokowi atau jadi siapapun, lalu inya kada besembahyangan bubuhannya. Tahu Jokowi sembahyang, sembahyang pang lah Jokowi lah. Lalu inya kada besembahyangan. Ulun sibuk karena jabatan ulun. Ulun sibuk karena kekuasaan ulun. Ulun sibuk karena harta ulun. Sibuk dengan itu, gara-gara sibuk itu ulun kada sampat beribadah. Lalu Allah Ta'ala menjawab, Allah Ta'ala berargumentasi, "Fa ayyu mamlakati," lalu qala Allahu lahum, "Fa ayyu mamlakatin akbaru min mamlakati Sulaiman?" Mana kalau ikam baalasan karena jabatan, jadi presiden, terima kasih, jadi buaya, jadi presiden, jadi gubernur, jadi camat, jadi macam-macam. Itu kan ikam sibuk jar dengan jabatan itu, sibuk macam-macam, sibuk berkampanye dan lain sebagainya. Ujar Allah Ta'ala, mana adakah yang lebih hebat daripada kerajaan Sulaiman? Kadada. Adakah yang lebih hebat daripada kerajaan Sulaiman? Wa ayyu malin aktsaru min malihi? Ada kada orang yang lebih banyak hartanya daripada hartanya Nabi Sulaiman? Ujar Allah Ta'ala. Wa huwa lam yatrukil ibadah. Sementara Nabi Sulaiman dalam keadaan sugihnya luar biasa, kadada tandingnya, dan kerajaannya kadada tandingnya. Di Quran disebutkan memang permohonan Nabi Sulaiman yang kada mungkin orang beisi sesudah ulun yang beisi kerajaan sebesar Nabi Sulaiman dan kekayaan sebesar Nabi Sulaiman. Tapi Nabi Sulaiman, ujar Allah Ta'ala, kada meninggalkan ibadah, ikam meninggalkan ibadah. Alasan itu aja, nonsen kaitu kalau dianuakan. Artinya ini jawaban bagi orang sugih yang sibuk. Ada aja kesempatan untuk beribadah kepada Allah. Nah, ini orang sugih. Jangan meninggalkan ibadah. Napa ibadah? Kada usah dulu yang neko-neko, sembahyang lima waktu aja tuh, itu aja dulu. Kada usah yang macam-macam, kada usah bakisah napa itu tasawuf tinggi macam-macam, mun kada sembahyang, penting sembahyang dulu. Nah, sembahyang baguslah bakisah tasawuf, bagus, bagus banar. Malah itu membersihkan hati. Tapi sembahyang jangan ditinggal. Ini imbah betinggi-tinggi itu sembahyang lalu kada ditinggalakan. Uma ai, hebatnya. Jangan eh. Kalau ikam bapadah betinggi-tinggi, behebat-hebatan makrifat, tuh Nabi Muhammad tuh mana hebat Nabi Muhammad daripada ente. Nabi Muhammad makrifat, bahkan selalu berada di hadratullah. Nabi kada pernah meninggalkan sembahyang. Yang penting sembahyang orang sugih ai. Kalau ada orang sugih, nyaman ai jar ikam kada sugih pang. Kada madahkan banar ai. Kalau ada orang sugih, kada sembahyang, kadada acara sembahyang di rumahnya, kada sembahyang memang sidin, bujur-bujur kada sembahyang, itu namanya sugih lanjuran atau sugih istidraj. Nyata banar. Itu biar anu gin, nyaman banar dipikirakan. Urang sugih kada sembahyang. Sembahyang tu ibadah utama umat Islam. Lalu inya kada mau sembahyang. Maka sugihnya sugih lanjuran. Apa itu sugih lanjuran? Bahasa Arabnya istidraj. Bahasa Banjarnya lanjuran. Kalau dipanjangkan bahasa Bugisnya, apa ujar urang Bugis? Jama lokmu jama, matu muala tawamu. Nah, itu gawi aja ikam, gawian ikam tu yang maksiat itu nah. Kada mau beibadah, kena, ayo ja, gawi aja, bukan menyuruh apa, tinggalkan aja tu sembahyang, kada menyuruh itu, itu ancaman, tinggalakan sembahyang, ayo ja, kada jadi masalah, tinggalakan aja, cuma kena ikam ambil bagian ikam. Ditumbuk malaikat situ. Kada manakutani pang. Cuma baadab kita dengan Allah Ta'ala, baadab dengan Rasulullah. Kasiannya pang Nabi sudah menyayangi kita, menyuapi kita ibaratnya, menyayangi kita, menjagai kita, lalu kada menghormati dengan Nabi. Nang kaya apa? Sembahyang barang menandai supaya Nabi katuju lawan kita. Karena yang disenangi Nabi kalau umat sidin, anak-anak sidin, kita ni kan anak Nabi hakikatnya berataan, semuanya rajin baibadah, senang ai Nabi. Jadi menyenangkan hati Rasulullah, sembahyang lima waktu, jangan ditinggalakan, sekalipun sembahyang lima waktunya misalnya belum khusyuk. Sekalipun sembahyang lima waktunya belum bisa berjamaah, sudah, yang penting yang wajib dulu. Apalagi kena lawas kelawasan inya memulai ai sudah sembahyang tadi, lawas kelawasan mau aja kena inya turun ke masjid, biar ai dulu di rumah, yang penting jangan ditinggalakan. Kena hanyar ka masjid. Ini kada hanyar, urang hanyar handak baibadah sudah dicekoki macam-macam, jangan kada sembahyang di masjid lah, apa, umai takajut-kajut urang. Haram mun kada di masjid. Siapa madahkan haram? Di mazhab Syafi'i itu sunat muakkadah sembahyang di masjid itu. Sunat disuruh banar. Kalau sembahyang di rumah pang kada badosa. Cuma berapa rugi. Kalau sembahyang di masjid bajamaah sekali aja itu 27 kali. Kalau di rumah sorongan, sembahyang soronganan itu satu kali aja. Kalau diduitakan 27 juta. Kalau di masjid sembahyang bajamaah. Kalau di rumah sejuta aja. Ayo pilih 27 juta atau sejuta aja. Ini yang kan. Orang sembahyang baibadah. Satu ketika, siapa ngarannya, Syekh siapa itu? Sidin, ujar sidin, aku kada pernah kaluputan sembahyang ngarannya sembahyang berjamaah. Aku berjamaah tarus di masjid kah, di musala kah. Kada pernah melewatkan sembahyang Isya berjamaah. Siapa yang sembahyang Isya berjamaah di dalam tanggungan Allah. Lalu urang ini, sidin ini, Asy-Syekh tadi, wali tadi, yang kada pernah luput sembahyang Isya. Maghrib kedatangan tamu. Diterimalah tamu, kalau maghrib datang, terima ai. Cuma kita yang jadi tamu, ujar Habib Hariri ini, kalau kita jadi tamu tu, kalau bisa jangan datang habis maghrib betamu ke wadah urang. Kenapa yo? Mengganggu urang. Ini kalau kita jadi tamu. Kalau kita menerima tamu maghrib, ayo ya terima ai. Dikalahkan ai wirid untuk dapat pahala menerima tamu. Bagi yang jadi tamu, kita cari waktunya jangan habis maghrib. Karena urang ada bewiridan di rumah, ada baca Yasin, ada acara keluarga, itu waktu singkat kalau lagi pula mepet dengan Isya, ente betamu. Boleh kita betamu habis maghrib kalau menuntut ilmu di rumah sidin. Boleh kita betamu waktu maghrib kalau membawa berita bahwa anu abah pian meninggal, ada berita, atau membawa berita penting, ya kalau tuh. Boleh betamu habis maghrib. Menuntut ilmu. Ini kan habis maghrib. Nah, kalau handak bebisnis kena ai ditunda-tunda habis isya, habis isya kawa aja kalau. Nah, itu. Lalu Asy-Syeikh tadi kedatangan tamu. Dilayani sidin tamu tadi sampai isya kebablasan. Kada sampat sidin sembahyang isya berjamaah. Tamu bulik, hanyar isya karena melayani tamu. Isya kan kawa tertunda ya kalau tak. Nah, kalau tamunya datang begitu kita handak sembahyang maghrib, 5 menit lagi handak sembahyang maghrib, cocok banar ini, ini fatal lagi ini. 5 menit lagi handak sembahyang maghrib, tamu datang. Itu memang harus diterima, mau kada mau ai, terima. Cuma lihat-lihat jua pang tamu amun kada dikenal, lain pulang ya kalau pina begal. Ma ini jahat sangka kada, bahati-hati ngarannya. Habis sebelum maghrib, kena ai habis isya aja lah, minta maaf. Boleh itu kita bapadah habis isya. Amun tamunya kita kenal banar, maulah kita manu. Kenal, aman aja diterima tamu ini, mau kada mau ai. Maghrib, ngolor ngidul, bapandir. Sampai maghrib nih, tamunya pulang kada sembahyang pulang. Sampai parak isya, isya 15 menit lagi, mau kada mau ai, setumat akulah ke dalam, bayang dulu, hanyar hadapi lagi tamu itu. Bagus lagi tamunya dibawai sembahyang. Nah, lalu tadi Syekh tadi melayani tamu, pas ajan tamu hanyar bulik, urang, ajan, urang sudah tuntung sembahyang isya di masjid, hanyar tamu bulik. Kada sampat sidin sembahyang isya. Begitu tamu sudah lepas dari pandangan mata sidin, lalu sidin badadas di maninjau sudah selesai isyanya. Sidin lalu mencari bukah lagi, ibaratnya mencari masjid terdekat, menyeberang di Al-Kautsar. Al-Kautsar sudah jua orang beisya. Mendatangi Baiturrahim. Baiturrahim sudah hanyar assalamualaikum, kada sempat lagi kalau tuh. Nah, mendatangi ke daerah parak wadah ulun kada mungkin, sabab di situ duluan tarus ajannya, kada mungkin. Badahulu kada mungkin lagi, kada lagi terkejar. Akhirnya Syekh tadi sayang ujarnya nih aku, karena derajat urang sembahyang seorangan dibanding berjamaah itu 1 banding 27 derajat. Akhirnya sidin sayang tadi, sembahyanglah sidin ampat rakaat isya. Allahu Akbar. Salam, tuntung salam, naik lagi sidin, komat lagi, sembahyang isya lagi ampat rakaat. Tuntung salat isya lagi ampat rakaat sampai 27 kali. Kenapa? Untuk mengimbangi sembahyang berjamaah itu 27 kali. Bayangkan 4 kali 27, berarti 108 rakaat. Ya kalau 108 rakaat sidin sembahyang, kada gampangan. Anu, keluarganya Haji Kintul datang. Bayangkan 124 rakaat sidin sembahyang. Habis isya, kauyuhan sidin, taguring. Taguring sidin. Di dalam guring itu sidin mimpi bertemu rombongan jamaah masjid yang biasa sidin sembahyang. Rombongan jamaah masjid itu naik kereta kuda, bekereta bubuhannya. Sidinnya di dalam mimpi itu, sidin yang sembahyang 27 kali tadi, naik kuda, bekuda, mengejar kereta kuda tadi. Dikejarnya kereta kuda, andak sampai sudah, parak sudah, tetap kada kawa mendahului, tamundur lagi, didahului lagi, tamundur. Akhirnya keluar kepala salah satu jamaah itu bepandir, "Pian kadada harapan kawa mendahului kami, biar kaya apapun pian kada kawa." Artinya kawa sudah, tapi kada kawa mendahului kami, tetap aja di belakang. Karena kami sembahyang Isya berjamaah. Pian memang 27 kali sembahyang Isya berjamaah, hitungannya 27 kali. Sembahyang Isya 27 kali menggawi dengan urang sekali yang di kereta itu sekali aja inya sembahyang Isya tapi berjamaah, lebih banyak pahalanya yang kita sembahyang Isya berjamaah, sembahyang Isya berjamaah sekali aja dibanding sembahyang seorangan 27 kali. Kan sama-sama 27, tapi lebih banyak pahalanya yang sembahyang berjamaah tadi. Sama bandingannya, tapi lebih afdol yang 27 itu tadi. Nah, itu. Lebih banyak yang pahalanya yang berjamaah tadi sembahyang seorangan tadi, apa, sembahyang dibanding sendirian tadi. Nah, itu kehebatannya sembahyang berjamaah. Jadi si sugih tadi mulai dulu sembahyang sorongan. Kena hanyar mendangar kisah ini, mulai memulai kada, uma jar, kenapa kada mau, maka ruginya pang sorangan. Kada usah dikarasi urang sedikit-sedikit, itu gin untung sidin mau. Tapi diingatkan supaya urang sugih tadi jangan meninggalakan sembahyang, jangan meninggalkan ibadah. Ikam alasan sibuk tuh Nabi Sulaiman nang kaya apa sugihnya, nang kaya apa pangkatnya, tetap sidin kada meninggalkan ibadah. Lalu Allah Subhanahu wa Ta'ala lagi berargumen, yahtajullahu ta'ala. Lalu Allah Ta'ala berargumen terhadap dengan Nabi Yusuf, seorang hamba. Nabi Yusuf alaihissalam, ka'an yaqula lahum, seakan-akan Allah Ta'ala berkata kepada orang-orang yang posisinya sebagai hamba sahaya, "Aku," jar pembantu, "karena sibuk melayani bos. Aku di toko Cina," jar. Cina ini ngalih banar baanu. Kada pandirai Cina bujur-bujur. Cina tuh, "Ikam ini sudah maanu, saya sembahyang, sembahyang aja." Baalasan kaya apa? "Nah, saya sembahyang juhur kewajiban saya sama Tuhan saya, ya. Sembahyang saya. Nah, sembahyang, kena habis sembahyang saya langsung bekerja. Orang sembahyang ini supaya dia beberkah. Dan ini kalau orang sembahyang biasanya jujur, ndak bakalan pian terganggu. Untung sampian punya apa itu, punya karyawan yang penyembahyang. Kami sembahyang kada mengganggu pekerjaan kami, minta waktu 10 menit aja." Nang kaya itu, hanya ujar Cina, "Ndak boleh sembahyang, ndak boleh." Ampih ai. Amunnya kada boleh sama sekali, amunnya membolehakan sembahyang, ayo tetap aja begawi di situ. Amun kada membolehakan, daripada sembahyang ditinggalakan, cari ai gawian yang lain. Kalau Cina waras, dibariakannya senang lagi inya kita sembahyang, beberkah lagi tokonya. Cina ini kan percaya dengan orang Islam, ada berkahnya, percaya dengan doa orang Islam. Ai inya tahu, kalau inya paham, orang sembahyang tuh tingkat kejujurannya lebih tinggi. Nah, itu. Nah, kalau sebagai hamba sahaya, artinya sesuruhan orang, karyawan, lalu baalasan, "Lima taraktumul ibadah?" Kenapa bubuhan ikam ni meninggalkan ibadah? Fa in qalu, lalu andai kata bubuhan hamba sahaya tadi nih, kalau sekarang nih para karyawan nih, "Nahnu masyguluna bi khidmati sadatina." Kami ini sibuk karena menolong apa, karena kami maanu tuan kami, karena kami sibuk melayani bos kami, kami jadi supir, kami jadi satpam, kami jadi itu penjaga rumah dan lain sebagainya. Kami sibuk, jadi kami kada sempat melakukan ibadah kepada Engkau, ya Allah. Qala Allahu lahum, lalu Allah Ta'ala berfirman, "Abdi Yusuf tahta azizi Misra wa imraatihi wa huwa lam yatrukil ibadah." Ujar Allah Ta'ala, tuh Nabi Yusuf di bawah tekanan bubuhan pembesar-pembesar orang Mesir dan di bawah tekanan istrinya istrinya raja, ya kalo. Dan Nabi Yusuf tetap tidak meninggalkan ibadah. Apa alasan ikam? Lalu, wa yahtajullahu alal marda. Lalu Allah Ta'ala berargumentasi terhadap orang sakit, berargumentasi terhadap orang sakit, argumentasi Allah dengan bi Ayyuba, dengan Nabi Ayub alaihissalam. Rasanya Nabi Ayub, kami pernah ke makam Nabi Ayub ini, pernah ke makam Nabi Ayub. Di mana yo? Di Oman kah, di Salalah? Waktu menuju ke Yaman. Pernah pokoknya ke Nabi Ayub. Jadi orang sakit, Allah Ta'ala berargumen terhadap orang sakit dengan argumen Nabi Ayub alaihissalam. Ka'ayyaqulallahu lahum. Seakan-akan Allah Ta'ala berkata kepada bubuhan yang alasan garing lalu kada mau baibadah, lalu meninggalkan sembahyang. Lima taraktumul ibadata. Kanapa bubuhan ikam meninggalkan ibadah, wahai bubuhan urang sakit? Fa in qalu, andai kata orang sakit tadi menjawab, nahnu marda, kami ini garing, jadi kami kada kawa sembahyang, kada kawa baibadah. Qala Allahu lahum abdi Ayyuba marida mardan syadidan. Kalau lah alasan garing, Allah Ta'ala beralasan kepada mereka, hambaku Nabi Ayub itu garing, garingnya kada tanggung-tanggung, garingnya berat banar. Berat banar. Wahum lima, wa huwa lam yatrukil ibadata. Nabi Ayub kada pernah meninggalkan ibadah. Jadi kalau pian siapapun ada orang garing di rumah sakit, termasuk qaulul fahash, perkataan jelek, perkataan jahat, pinanya bagus tapi jahat itu di dalam konsep agama kita. Datang ke orang sakit, "Acil, pian garing, tenang aja, kena aja sembahyang pian digawi, Allah Ta'ala paham aja lawan pian sedang garing." Oh, kada kaitu. Dipadahi ai sidin, "Acil, sembahyang aja, Cil ai, seadanya, seadanya, begitu masuk waktu sembahyang pian, begitu masuk waktu sembahyang, kalau perlu, Cil ai, pian jama aja, jama asar, juhur dengan asar dijama di waktu juhur. Kalau pian garing, jama maghrib dengan isya, sembahyangnya di waktu maghrib." Sembahyang itu supaya yang penting pian jangan meninggalakan sembahyang. Nang kaya apa? Beniat pian kena amun tuntung garing karena kada memenuhi persyaratan sembahyang tadi. Nang kaya apa kada memenuhi, jar? Ai, apa itu ulun rancak melihat tuh kalau di rumah sakit yang pakai bekamih itu tinggal anu aja, yang kada becabut tuh kalau tuh pakai apa itu? Anu kaya apa besambung dengan najis, ya kan? Bayang ai seadanya. Ikraman lil waqt. Jangan meninggalkan sembahyang urang garing. Maka rajin baibadah imbah garing, kada sembahyang, sembahyang seadanya. Kalau memang kawa maupayakan, dikira-kira jua, oh, ini aku kawa aja wadah pauduan baudu, baudu. Amun kada kawa, dibawakan udunya. Amun kada kawa jua, batayamum. Kada kawa kana banyu, batayamum. Kada kawa batayamum, kada kawa baudu, kadada yang handak maudui. Anaknya waluh bajarang barataan. Imbah mamanya garing, abahnya garing, anak 10, kada kawa malayani urang tuanya, dasar anak kada tahu diri. Waktu ikam garing, ikam 10, itu ikam 10, mama ikam kawa malayani barataan. Tempeleng kena nih lawan kuitan nang kaitu. Nah, anak kada tatahu, sidin sudah ai kadada lagi yang menjaga, perawat aja kasihan maanunya. Imbah waktu masuk sembahyang sidin, waktu sidin kada sedih. Kenapa? Hati sidin kuat bepingkut dengan Allah Ta'ala. Nah, waktu garing kada menghalangi sidin untuk dekat dengan Allah, dan sakit itu tidak mengurangi takzim sidin kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jakanya kawa, ya Allah, bari aja ulun garing ini, cuma secara fisik ulun kada tahan. Tolong sembuhkan, makanya kita minta sembuhakan. Kalau dibari, terima kasih ya Allah, mudahan ulun bisa tahan. Beri ulun anugerah supaya ridho menerima ujian pian ini, karena ulun tahu dengan garing ini dosa ulun diampuni secara otomatis. Siapa yang kada mau diampuni dosa? Makanya orang garing itu baik kalau inya pintar, tapi jangan minta garing. Hebat banar kita meminta garing. Kada, minta keafiatan, keselamatan. Tapi kalau garing jangan sampai keluh kesah. Kalau sudah meninggalkan perintah Allah, kalau garing itu nyata banar. Nyata banar. Jangan sampai, kena aku jar, anu, kawa aja mengqadha kena. Siapa menjamin umur kita sampai sudah? Apalagi kalau ulun yang memberi banyu. Nah, itu dosa. Jangan anu, jangan kada digawi sembahyang itu dalam keadaan garing ibadah nih. Ulun mencontohkan di ibadah aja pang lah. Di lain pang, di apa, di sembahyang aja mencontohakan. Karena ibadah utama, di situ banyak orang Islam yang rancak meninggalkan ibadah sembahyang ini. Kemudian terakhir, wa yahtajullahu ta'ala alal fuqara. Allah Ta'ala berargumentasi terhadap fuqara, orang-orang fuqara, orang-orang fakir. Bi Isa, dengan Nabi Isa. Eh, orang-orang anu, orang fuqara, kenapa ikam kada sembahyang? Ka'an yaqulallahu lahum. Seakan-akan Allah Ta'ala berkata kepada orang-orang fakir yang koler beribadah. Seakan-akan Allah Ta'ala berkata, "Lima taraktumul ibadah?" Eh, bubuhan orang miskin, orang fakir, kanapa ikam maninggalakan ibadah? Fa in qalu, andai kata orang fakir miskinnya menjawab, "Nahnu masyguluna bimasyaqqatil faqri." Kami, ya Allah, karena miskin ini ngalih banar, mengeluh gara-gara miskin kami sakit banar. Kami sembahyang, handak sembahyang kadada wadah, kadada bakain batapih, kadada tapih yang layak dipakai. Alasan macam-macam karena fakir kami. Kami karena miskin, jadi kami kada kawa sembahyang. Lalu Allah Ta'ala berhujjah, berargumentasi dengan Nabi Isa alaihissalam. Fa in qalu tadi, kami nahnu masyguluna bimasyaqqatil faqri. Kami sibuk maurusi dengan kesulitan jadi orang miskin ini. Lalu kami kada sampat sembahyang. Qala Allahu lahum. Lalu Allah Ta'ala berfirman kepada mereka, berargumentasi kepada mereka, "Abdi Isa, hambaku Isa alaihissalam, afqaru man fil ardi." Itu Nabi Isa adalah orang yang paling miskin di dunia. Kalau ikam miskin masih bisa aja bisi sepeda, bisi apa. Ini Nabi Isa orang yang paling miskin di muka bumi, ujar Allah Ta'ala. Wa huwa lam yamlik syai'an minad dunya. Inya kada beisi sesuatu apapun, kada bisi di dunia itu. Beisi sepeda kadada, baju seawak di awak aja tuh kadada beisi apa-apa. Nabi Isa kadada beisi apa-apa. Falaisa lahu baitun. Nabi Isa kada beisi rumah. Amun masih bisa menyewa rumah, alhamdulillah. Ini kada beisi rumah Nabi Isa, wala malun, kada beisi harta. Tapi ini kisah ini kada disuruh miskin lah. Ini yang kebetulan kada beisi duit, kada beisi apa-apa. Jangan meninggalkan sembahyang nih, ujar Allah Ta'ala. Nabi Isa kada beisi rumah, kada beisi harta, wala zaujatun, kada beisi bini, kan? Kada beisi bini, saking miskinnya. Jadi urang kada beisi bini itu termasuk miskin jua. Nah, jadi tanda-tanda urang sugih bininya banyak. Wa huwa lam yatrukil ibadah. Nabi Isa kada pernah meninggalkan ibadah, kada bisi rumah, kada bisi harta, kada bisi bini. Sidin kada pernah meninggalkan ibadah. Nah, mudah-mudahan dengan hujah-hujah Allah Ta'ala ini, kita tetap istiqomah melaksanakan ibadah yang lima waktu, terutama sembahyang ini nah, jangan kita tinggalakan. Insya Allah, mudah-mudahan Samakin karena kita bersyukur kepada Allah dengan ibadah, ditambah Allah Ta'ala ibadah kita semakin meningkat, semakin meningkat, berjamaah, lalu yang sunnah-sunnahnya ditambah. Karena kalau sudah kita wani meninggalkan ibadah, maka kerugian besarlah. Tapi karena kita kada merasa pang, kada merasa rugi, itu aja. Karena kada terlihat, karena akhirat kita kurang kencang. Kita yang rugi itu kalau bedagang 10 juta, 100 juta, semiliar dibunguli urang, atau dibunguli urang di batu bara, itu merasa rugi banar. Ketika sembahyang kada tagawi, kada merasa rugi. Nah, merasa rugilah kita di situ. Insya Allah, semakin besar merasa rugi kita terhadap ibadah tadi, itu berarti semakin kuat makrifat kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kenalnya dengan Allah Ta'ala biasa-biasa aja, dimaklumi ai, tapi mudah-mudahan minimal lima waktu dipertahankan, jangan ditinggalakan, jangan sampai terjebak oleh oknum-oknum tertentu yang mengajarkan ilmu-ilmu yang dalam, sehingga kisah ilmu dalam ni bepada sampai ujung-ujungnya kada besembahyangan. Itu bukan karena inya makrifat kepada Allah, tapi karena mereka memang koler beribadah. Pangaramput dustainya. Mana buktinya dia makrifat kepada Allah? Buktinya inya kada makrifat kepada Allah, kisah Tuhan aja terus, kisah Allah Ta'ala aja terus, imbah kada beduit pusing kepala. Imbah kada beduit pusing kepala. Imbah melihat duit hijau mata. Mana bukti lagi inya kada makrifat Allah Ta'ala? Rancak membunguli urang. Kisah Allah Ta'ala di warung, di mana-mana kisah Allah Ta'ala, pandiran berdusta tarus. Kiapa makrifat Allah Ta'ala? Jadi yang penting di agama ini gawinya, kada usah pandirnya yang hebat-hebat. Hebat pandir tapi kada sembahyang. Sayang. Itu aja dulu, bukan maksud kita merendahkan orang lain, kada, cuma kita membesarkan ibadah sembahyang itu supaya ibadah utama kita ini jangan diremehkan oleh orang-orang yang berkata, menyatakan dirinya adalah orang Islam. Akhirnya agamanya sorang direndahakannya. Ini dulu yang dapat ulun sampaikan. Minta ampun maaf, minta reda atas segala kekurangan. Al-Fatihah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa'fu anni karim, wa'fu anni ya Rahman, wa'fu anni ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.